along. Ladies and gentlemen, this is the last award, and certainly not the least. Ndizawucela manene nani manenekazi uba xa ndizawubiza eli gqala lokugqibela ukuba bonke abanamadolo ophakama beme ngeenyawo samkele ugqirha Lwazi, inzwakazi emanzana, uMamfene, uLisa, uJambazi, Sansana, inkosikazi yoRhadebe, oGunga noMthimkhulu. Soze ndiyichaze ke uba simwonga ngoba kutheni kuba nani nje kuba niphakeme niyayiqonda. Ladies and gentlemen, put your hands together for Dr Noxolo Grootboom. Ndiubukele lo mcimbi njengoba uqhubeka nje okoko uqalile. Ndazibuza umbuzo ndaphinda ndaziphendula umbuzo othi bonke aba bantu bawongwa apha benze ntoni? Yintoni into ebadibanisayo? Leliphi elikhonkco libadibanisayo bonke? Impendulo endiphume nayo inye yokokuba ngumsebenzi. Balapha kweli qonga namhlanje ngenxa yemisebenzi yabo. Lathi ke elam linene elikaXhosa elithi umsebenzi lilixa lobomi. Masikhuthazeni sifundise abantwana bethu xa thina sohlulakele ukuba uhloniphe umsebenzi ukuze nawo ukuhloniphe ngenye imini ukubeke kwinqwanqwa elibanzi elifana neli. Enkosi kakhulu Marhadebe. Akho nto imnandi njengokuteketiswa ekugugeni kwakho uteketiswa ekhaya. Imele uba oojambase abalali mntakabawo into abayigidayo yeha. Siyekile ududelwa ngoku thina. Okokoko mani ndathi ndidiniwe ndihlala phantsi. Hayi mane eliphondo ndimnalo liphantsi phezulu nam lindithi ndiyabulela kakhulu. Akho nto ingako enenene ndiyenzileyo nendiyenzele eliphondo. Into endiyenzileyo inye kukuthatha indyebo yalo IsiXhosa. Ndasithatha IsiXhosa ndasibeka endaweni ebanzi. Andonela nje kukusibeka phaya ndamane ndisihombisa ngeKrisimesi nganye ndisinxibisa impahla yeKrisimesi kutshintsha-tshintsha ifashoni. IsiXhosa sada sangunofashoni iminyaka engama-37. Kukuhlonipha indyebo yephondo lam okundenze ndanelunda ndazingca nam. Kuba kaloku esi siXhosa sindenze andalibala ukubaluleka kwaso nokuba ulwimi uzungalutyesheli ngoba ukulahleka kwalo kukulahlekwa kwakho ngoba ulwimi bantu bakowethu lusinxulumanisa nomhlaba. Umhlaba apho kombelwe khona iinkaba zethu.
umhlaba apho akhoyo amangcwaba okhokho bethu, umhlaba ekuyawuthi ngenye imini mhla umphefumlo ungasekho kuthi wombathiswe wona. Ufika kuloo ndawo yokombathiswa ngenxa yolwimi, ulwimi lwesiXhosa olwandithatha ndingento yanto, lwandihlamba, lwandiqhuqha ubuqaba, lwandibeka endaweni ebanzi. Namhlanje kuthiwa Dr ×2. Ibali lam mphathiswa ayilobali lendyebo ngokwasemalini, libali lendyebo ngokothando lwesizwe sikaXhosa kum. Ngoba ezi ndawo sisebenza kuzo, xa nina ningafuni ukuba sibe kuzo, singakhutshwa kusasa. Kodwa ingamashumi-37 iminyaka nisithi siyakuthanda. Ndiyanibulela, ndiyanihlonipha. Ibali lam mphathiswa ayilobali lomntu ofundileyo. Andinantloni ukuyithetha loo nto. Ibali lam libali lalaa mntana usemagqagaleni ongaziyo into okokuba ingomso limphathele ntoni na. Ibali lam lelalaa mntana utata wakhe ofe ethwele umnqwazi. Ibali lam libali lalaa mntana othukwa imihla nezolo, abone ikamva lakhe limfiliba. Ngoba kobo bumfiliba isiXhosa saba sisibane kum, sandinika ukukhanya. My story, MEC, is a story I want to tell to all the hopeless and helpless children of the Eastern Cape. I want to tell abantwana basempuma koloni abatshonelwe ngamalanga into yokokuba uThixo akazange enze impazamo ngokudala imini nobusuku. Ngoba xa kuhlwile andikhathaliseki noba kwenzeke ntoni, kodwa lona ikhwezi lomso lizawuphuma. Andizukwazi ke ukunishiya bantu bakuthi ndinganisikelelanga. Kuba kaloku uMamfene ukwanguye nomshumayeli. Kodwa ndizanisikelele ngendlela endiqhela ukunisikelela ngayo. Kungekudala sizawuphuma apha kule ndlu, sizayishiya le mbeko sibekwe kuyo. Wangake nimnqulayo anganikhusela kwizirhintyelo zotshaba, nifike emakhaya nikhuselekile. Nithi xa niyobeka intloko niyophumza le mizimba ebidyusha namhlanje, nilale nombethe ingubo yemvisiswano, uxolo nothando. Ndimthanda nonke.